学生です。日本人です。忙しいです。元気です。嬉しいです。先生です。To say I am in Japanese. Forget your grammar if you please. No am, no is, no are to learn. Just this at the end, your turn. 学生です。日本人です。忙しいです。元気です。嬉しいです。先生です。One word for I, you, he, she, they. This never changes anyway. Drop Watashi while let context lead. That's all the Japanese you need. Gakusei です。日本人です。忙しいです。元気です。嬉しいです。先生です。学生です。日本人です。忙しいです。元気です。嬉しいです。先生です。